Toe whatalo whatu le nei vaenga o le oli, le suafa manmalo e su kewiso, i le ia maulungo su tātou atunu e a maisele po kalame o le mana o le atua, e whawhero e atu le nei vaenga o le aso, i le alofa atu noa le tātou atua, i le pa ia maulungo su stafa, ia e maise maota malawa, i le tāpu inga mau atu asin sina, ia e maise au na le atua, o lo lato nono manu o wase manuia nei aso. Whatalo whatu pa anga o le tātou TV lunga li Facebook Live, e mase foi le YouTube channel, ia maso se mea lo mau mai ei le nei afiafi po le nei auli, ia whawhelo i atu oe le po kalame o le mana o le atua i le nei foi vaenga o le auli. Ma lo se fua, ma lo fulau, paputor whatalo fua sua sunga whatonu, o le tātou TV, e mase foi whatua, ma foi alo i eile anga le leima, pe nana whamanu fo i le atua i lau sunga. E mesa tātou a inga i whaasoa i le nei aso i ia le atua. O le lewa tātou i ai le suinga, sa suinga le tito le tātou pokalame, lewa tu umai le au, le tātou pokalame le sa whaitpo, lewa whapena na a watu le tūlale i le tasi, i le lua po le awhalua. Ia e whapena o na tātou te sa ili malo, au e whapena o na soson fo i le fionga le atua. Ia lela wa, ia ine nei vanga le aso e whapena o na molmoli eile tātou tā upu le nei, vanga le tā upu le nei auri. Ia a o whiangai tātou ma wai ainga ma lolonga au ma ngā luenga. Ia au iei fo i maunta malawa, ia po tono lau tā vale, ma so se mea lo e maua mai o te whaatalofa ia te oe le suafa man malo Yesu Keriso i le nei vaenga o le auli. Ia malo lava le unsai malo ngalua nei tai au ma le nei aso. Aftai le atua le so longa le leo mea uma le oso matango fio le la o mea alofa le atua fua i mai mo tātou. Ia le umwhae una tātou maua le nei aso manuia. Ia vi ia le atua tua na i atu le sapati am natu. Ia onisi atunu lewa o le latu sapati le nei ia anga le lei le atua i le fualfola. Ia mese tāpe nanga wauna. Ia iei whaatasi manu le atua. Ia lera tātou iai le nei aso, ia whaasoa fo i le whina ngalo, o moli fo le upo le atua wā se oso, whai le mao penga o le whatuatua le nei aso, e soani matai tō lua i fuafuanga, ai maise lava o le whaamalo si au i lo tātou soi fua mo le ola. Ia se tātou te talo i le nei auli, lo mātou tamae e ou lava le viinga, o le na wala awina ina ia whainu umala maso mātou iai le nei vaenga le aso i le wha asoa ina lo whina ngalo mātou moni mau le nei aso le alofa ma le matautia o lo lava mana mātou te tala noa i le nei aso te talo atu i lau wha manianga wha ngā ina le wha tau wā e ala wā ma moli ai le wha au o le wha o tanga le wha au wha malosi a manuia fo le whanongolongo lo watunu mau tangata le nei vaenga o le auli. Iai lau whaamanianga, la foi se. A foi ni me o lo tutupu, a foi ni whawhita ulu whitaia i ma lau whanau mo lo nuu mau tangata o lau upu lava e whapena o na whai ma waila au e soani e taito o lua e whiriwhiringa e whapena o na whaia ma soani ai tangata ia maua le tonu ma le while mu. E wha pe nana wha tau nu tonu ai le me moni mai lau fio ma le file mu mai lau fio e taita ina aine nei aso e iai lau wha manianga e tonu ne potu wha tafe manuia le ali e i umea lau ia inga wha manuia i tua asin sina o auna maise so stafa sa molo roa le nei aori e iai lau wanga le lei ma lau wha manianga ala ia sura te talo o mātou wha tonga tu e nei amene ma amene. Ia, vi ia le atua le nei vaenga o le aso. O le lona tolu suma le ulua le o le tātou vaenga o le tātou pokalame o le mana o le atua. O le fia tala noa i le nei aso ma apena o na whaasoa foi i le o le tala masani manatu foi ua tele se taimi o e whaitau ma a fea i au whaamanosi ma tulanga foi i lausa i linga. A le mawhai o na tā fia ai, e tantonunga ma le loto i eise mele lei o loi to tonu o le neimta upu e fia tala no ai.
Numera mata polufulua fa ipo lima sei o tosu mai valolo i ngā le tala o te fia tala noa ai le awhewhire nei. Pore nei auli. E whaalawi loa ai. Pe tau whaamatala ma whaape nana tātou mata i le matautia o le au malosi o le atua whaalia i tonu le tala. Ma le mana whaali o le atua le ngā tia i lungo le tangata. Ma o ifo e te tiro le tala lea. E le ai se me tasi. Le ai lava se me tasi. O ifo e te wawa ai ma tātou titiro. E le ai lava se mea na te mawhaia na whalanga ina se mea ua uma na whetalai e le atua e manuia. E le ai se mea mawhaina i e whalanga ina se mea ua iai le fatu le atua. E le ai foi se mea e na te whaleanga ina le mea ua uma na tuu iai le pokalame ma le polo misi ma whorofolanga. E le mawhaia se mea na ia toe whaleanga ina le mea na. Ai mase, e le i foi te tilo ai. Po ai wha mea marosi po te moni manga leanga, sa tani molona maloma tangata ua iai ia lo lato loto i ngā ruenga sa tani e le tai lava i le mana lea. O le atua matautia, lea tātou te tala no ai, i le tātou matau, le mawhai. O na whaamatala ina le mamalu mamana. Le siri ese, o i matua i ali ai, le atua mamana, le atua matautia, le atua na te wheliwa ina, ia winga le anga tangata, ma se whai unga le anga tangata e whai, ma se mea lo fau tangata e whai, e matua matautia le ngā yoinga a le atua i lungo le mele, i le tala le ala a tātou tala noa le neauli, o le whaamatala ina ma le a le ofo ngia, o le tasi fole nei tala matautia ono mea na whaongai le atua e sui mai ai, e whaape na ona au mai e se fe au e whailol tangata, pea wale whaalongor kanka. Pea wale mwhaia tangata ona ustai. Pea wale mwhaia tangata ona whaalongo atu i le atua le mea le manawai. Whaongaro i le atua mea umalawa na ia whaia. E ofo ai fo le loto pea e whai tau, mai wawa ai e mata utia le mana. E o mai le nei tae aolo, iai le tātou mta upupolo tātou, iai le nei aso. E le mawhaina te a ese a te i tātou le langona mamana ma mamalu ma sisi ese. O le atua, e iu lawa i le tele fesuia inga, e iu a le tele o meo lo tupu, meo lo oani ni mai, e iu lawa le angai mai o fesuia inga te tele nei, e le mawhaina suiai, e numera tasi le mana ma le matautia o le atua i to tonu o le lalorangi o tātou iai. I le tangata lawa ia moana fuafuana maanga po kalame i le refia talitonu. Ai lawa umana ta oto le alafua e iai le ungo mea uma. O le mea sili na mana ia ma le mea esere mata ngofi, ma le matautia o le alofa le peaka ko tino iai le atua lea. E le se atua fai mea whapito. E whapena o na ta oto lawa le mea tolu, molona fina ngalo tupito le e ali lava. E le aia sisi, e pa u lava le ulo sa mala e lungo lulo, o le mea na e whaia mau whaia, e wia tato. A whaina e ono sai ma e taritonu matu mau pea, i le fina ngalo le atua e o mai le aso wala au le li, ulu fale maia, le au auna le lei, ulu fale maia le fia. E le whapea miolanga, uma whaia ona miolanga, ai whapea nana le arui o le whavau, le ai, e pa ua nunga iata. E re ono sai au i me ti ngā le o langa ma mea uma whangatāia, ai aluai oi, le ai, ona o le atua ma mi o tonu le atua matautia. I le tātou mta upura le nei tai au, o loo whapea nana i ngā le tusinga, the story of, o le tala po le whamatalanga e winga ia para amo, o le wana aua, o para amo i na ua mana apala koe whetu o le no o i sawa elu. Ngai i le numera mata upu e losu malua. Lau tango whaitau watu nei whai upu ia. A ole mata upu a tō te whia tala no mai lima e o le tolu suma watu. Onda whai upu ia o te whia a mata i tau talanga i le tai au nei.
Fe mai le whamutala, ona whai mei lea, wai purusuma wan, ona whai tuai lea, o pana amo i le asini a wawa e wha ono mai a tau. Se ano, ana ilo 5 sepelu po ua pe nei ua o whasi mateina ai oe. Ona whai mei lea le asini a pana amo e le o lau asini ea nei. Wai te ai talu ona mau aya aoa. Tau mai talu ona mau. Wa ia ua o mai i le aso nei. O lau maasani ea ona whaifa a pēr i ate oe. Ona whapea tua i leo i e le ai lava. Ona wha pupula ina i lea i ova mata o pana amo ona i loa i lea ia. O le angelu a iawa lo tu i le ala. Ua i lona 5 lona peru. Ua sei ona ifo i lea o ia. Ua whapa ona whai mei lea o le angelu i ova i ate sea ele mea. Ua e sasa whaatoru ai lau asini, whauta o au nei ua o sau te e a te oe a wāua le anga lawa lo wala i o luma. O nei loma e leo au e le asini, ma alo ese whaatoru i a tau. A ua alo ese o ia i a tau, po ua pe nei ua o whasiotia oe, a e whaasao i a te ia. O na whai mai leo pana amo i le angelu a Iowa ua, o wangsala a wā o le iloa, ua e tū mai oe i le ala i te e anta, o le nei a whai o le anga i ata oe, le mea ua o whaia, o te toe fo i atu lava. O na whai mai e lea, o le angelu a Iowa i apana amo e o pea ia o tau manatangata, ai pe tau upu o te whai atu ai i ata oe, e te tala ai, ona o i ai lea, ona o ai lea o pana amo, ma lii, mai a palako. Hallelujah. Praise God. Ia, vi ia le atua le nei tai au. O le pēna whai atu, o le tasi nei tala tono le whionga le atua le mata upu le e se le mata utia mea na whai e le atua. O le autuunga o le tātou ta upu whaasoa le nei auri. O le atua malona mana mata utia. O le atua malona mana ia po o le atua matautia e le aise mea na te tau fialo na mana i le mea fina ngaloai o ia. I le whaamatalanga lai titi o le i le talaanga po le tangata leo pala amo. Pala amo se o le tangata o le winga o le ngaingoa o le destroy a people po le whaaleanga ino tangata. O le tangata nei o tusa peise tangata sa whaonga mai le atua i le teimi e whapena na tala noai. A o le ngā tula o le olanga o le tamaloa. O le tangata whaatau laitu na te whaatau talaina. O le anga le winga ngā ronga ingoa, i le winga le ingoa e leni. E whaamatala whapea mai o le whaalawe lawe i tangata. I le ingoa, i le ipu reo lo whapena i leo. E leo se tangata o le nuu lea. E leo se tangata anu, e whaamatala e tamanoa, o le tangata e whaamatala o se tangata ta whase o le winga ngalo ingoa, pala amo. Ma le tuafola o le mea i le tala atole, mai le mata apu i le 5 sei o tosu mai walu. Ua a mia ina ua whapenana wa ai pālako, o pālako o le tupu o Moapi. Na mana o te malo e whape na o na whaumatia le whanaunga Israel. Mana o ia pālako e iwa awa ai atu le tootele, ma le lafu, ma le mano o le nuu a ngai mai. Manatu lo te malo le manatu leanga, evil thing. O manatu whalenga leanga, manatu whati apolo, manatu leanga ia. Na manatu leanga o le taimi o le tamalo le para amo, o le tangata leo para amo. Kai mire sa masangi nga whai esu e ai mai e fesili e tangata e whai loa e ai whaalinga. Le alanga mana o ia pa lako, aulu se fe au e whaapenana sau, e Paulo le tangata ma whaina sosongi le mele nunga mafufau. O le tamu whaile ina ia whaisa whainga, e fetu uaile nunga. O iti tilo iai makako makamaka i le tala. Ai whai tau mai le amatanga, lelo whai tau atuana i whai pure le amatanga. I le 5 leo lo i le tātou tusi. E mai le whai poe 5. E mai ona a wina atua i lea,
e ia o le savali a Palamo e tario peoro i Petero o loo la talatale i le vaitafe i le lau ele o lona nuu e amia te ia ua whape atu whaauta ua o mai le tasi nuu mai e kupito o ai le ami ua alu le fe au pa lako ia Palamo ina ia au mai se langona ina ua wa ai atu pa lako o le mokoako ke le lava o tangata i e wa ai atu ia lua wa whaalongo foi pa lako e le se nuu whata mala le nuu le sa whaalongo i tala ua maua foi moli mau o le nuu e matautia le nuu leo mai na whaalongo i mea na whaia le nuu lea na whaalongo i mea na stupu tonu malanga lea whaalongo foi le whainga i le atua le nuu lea lea lainga ua oso le mataku o le tamalo pa lako manatu loa ina e fia maua se wanoa e au mai ei Palamo lea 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 tala noa e peno whaeto se whamatalanga le titi a Palamo o le tangata e whapena o na ia whaaleanga ina tangata mai o Palamo o se tasi o tangata i longa i le whenga tuai e winga e ui lava e leo se tangata whiwhiria le atua aena nau e whaeloa atu i hova le ali i le atua ma losi lava o ia e nate le i tari tonu fo o le ali le atua moni e toa tasi e ua na whaonga le atua tangata lea ai ele i aiso na ato atola na tatonunga iai langa sa ola tamaloa leo langa e lea mi o tonu me sa ia whaia e whaaleo ngolua whainga wanga mea e le ngata e whapena pe kua whaile e alu lo lotu ia ai ese a me o lai so i fumo lai de vaiaso e whai mai e kalikongu i le ali e ai ese le o langa e whaatino i le aso mo le aso o le ala i e le whaamatalanga a Palamo o e winga i a Palamo le whai mai o le tala whai mai o le tala i a Palamo ua whaalia ai le tau whaasese o se vaenga i whafo whaalea nganga e whaamatala i nai se o langa lea mi o tonu o loo to tonu o tangata lea loo to tonu o la e se mea la nofo to tonu e eile mea ta o le mata pea pea e eile mea ta o le mea lea mi o tonu e eile o langa le whaamaoni e eile o langa e whapena ona manatu whaapito sa e le tangata lea le ala whapena na manatu e ia parako o i e taunga sau o sasoni al mena ntofu mai muri ane mai sa nofo sa oni Palamo usu stai i poloa inga le atua e ui lava nana ia le iloa le matautia o le mana o le atua o Israel ae sa tumu lava le loto i le tamau a inga e mawhai ona ia maua ia moapi i o inana toe fo iai o ia e oti ina ia whapenan oso wha ia Israel na iloa le leie Palamo peno whaetu na iloa le leie Palamo ina ua saule fe au le tupu moa e manatu la ia le melea ina ia whapena o na tari tonu i le atua ae eilo na manatu whapitolanga ina wa ailo o le tala le whaipo li matau le tosu mawali whai mai watuli mai e palako tangata ina o mai e o mai e whai a Palamo e o atu e laku pawalo le tangata e tali lona manaonga lua o le mena mai o le meno na lua na o mai tangata nei ma le aulo ma le oa na o mai ma le oa e whapena o na whailoa atu i a Palamo ina ua whai mai no le tala i le whamatalanga tusi whai mai ua sa ili whai mai ua mai tangata mana kala Palamo ia ngofo e ngase sa ili le atua stari mai ia le atua tari awa ke alu saule mena ngolua ua mai le tupe ua mai le oa whapena na alu iai whai mai le tala le atua ua iloa le atua le loto tangata ua mai le ia ia kopolo tala no whai mai awane i mai le ia tātou tonga fiti le anga i fili aile mena ngalaia le ioti le tangata tuai le tutonu le o iai ato atoa le atua ia te ia ele o iai ato atoa na te le o tari tonu ato atoa i le atua ua amatana mai le ia o lona manatu i le melea le ala na la e ona
tu lunga ma mai le atua le tani alu e alu. Nai lole le atua le mea le loto tangata. Nai lole le atua le mesa ia pala amu ua nau le o. O manatu ai wa pena o fai atu. E whainga tātele nai loa le tangata ma nai loa le loto le atua mai ia whapenana ngā lue whaatasi ma le mana o le atua. Pe a vai lua ina se loto i se mea le tala whengai. Pe a whaperana tō sina ma mai le ia le loto tangata i se mea lai nau iai. E le o mawhaina ato atora ma loto i le atua. Lea lai tupu i le tala lea na nau ina ia whaperana whaanongo le atua. Ai toe nau whanongo loto. E wa ai le oa ina ua maito ina na toe mai le whaau whaalua e o toe mai e ia pala amu. Ma le oa lea e whae loa iei. Ina ia whaatau nuu le manaonga o le tangata evil spirit le sau i. O le tangata iei le nganga leanga lea. E mana o whasioti le mea ua leai. E le aise mafuanga. E mana o whaaleanga le mea. E le aiso na se wa mana o whaaleanga i lona mafo fau. Anganga leanga le tutonu. Whaaleanga le mea. Whaaleanga ina le mea o loo iai le manuia o le atua. E whapena uma le taimi le nei o loo tātou iai. Le sawa le fili manganga leanga e mese tangata o loo tau mawhai e whapena na 𝚗𝗚𝚙𝚢𝚑𝚡 le mana o le atua i tutonu o le kalesia. O loo lātou te ena, o loo lātou whaiwhai, o loo lātou whaleanga, o loo lātou tau mawhai e awala ese. Ina ia ave esea ai. Ave ese mai ei tangata mai tono le mele. Ma awaine i alu le tau tonunga tangata. I le atua ma tautia lea malona mana lea. Na te mawhaia o na wha malolo oi. Na te mawhaia na te tala se whaitotoa. Mo se mana onga lo o iate oi. Na te mawhaia o na whaia le awala saunia ai. Le mana onga le wha whailoa ai. Le mana onga lo iate oi. A o le langona le tangata iai le anganga leanga. Mera ringa tau mawhai e le aisa me le lei se tangata pe a nofo le anganga leanga tutonu. Le fwoi tato tilo iai ma tato wawa ai ma kako mata iai le mena whai i le tala lea. Whai mai le wha matalanga ina ua tō sina le loto tamaloa. Ma wha pēna na halua i ola ia. O le avea la lona loto tō sina lea. Ma ua mai le ia longa loto lea. Na tō sāino ina le atua. Ma ia whaai lo ma whapena ua ia le manatua ai. Ma ua whapena na le awa ai. Ma ua iai le loto ia te ia manea i. Pēna u whai atu ana se tangata ato o tolo na tantonunga i le atua. E le tai tupu mena. A so se tangata le sile me manea le tala le whai lo mai. So se tangata e ona le mawhaina e ona pero tala Yesu. E le mawhaina e ona le atua sto o lua. E le mawhai. Danga ke wha maonge eles. Ai ke le wha maonge eles. Dea lai tala noa ai ina ua wha pēnā na sauri tangata pēna. Na wha ngai le atua le tamano. Ai le i wha sauri. E le o se tangata ato o tola na tantonunga i le atua. Pea na tau wha matala lona i tū. I le winga longa i ngono wha pēnā. Na wha matala le kuik. E leni le kuriki o lo wha pēnā. Tala noa se le tala lo wha pēnā. Na wha matala mai wha lave o se tangata. Wha lave tele i tangata mana tau me whai. I le upu e pero me e le o se tangata o le nuu o le atua. E le o se tangata nuu le tangata le. Te winga o longa i no. O le tangata e tau whasese, o le tangata e whapenana whemomo wai, o le tangata e whaasofia, sa na whaianga luenga whaatemoni, sa tari tonu whaianga leanga malato mele whai, la la whasiri fo i leo pālako, la la manao fo le pālako e fia, au mai le tangata lea, pa wale le tangata i tonu o le nuu na te whaia o na whai sa ele mawawhaulanga whaalongo, tiro foi pālako i whainga le le sa ye. Na manatu le pala ko pawala tangata mo whainga whaakahuna mele mana o longa loto. Ai, te pesa me whalele e a mai e sue wha mua a ora whaatinonga aton me e ki a polo mele whaunga ai. Te pesa me whalele a mai e su ke risa wha pitoi ruma a o to tonu e sele o langa lai o lai
e se lea wa onga lea o lai. Ai whauta le matautia. Ai o le matautia o le mana o le atua na whaatino i. O le avena o le neustai, ma le alo parako. Pala amo i le mea na loto i ai, o inana matua ali ai le matautia o le atua i. Maila le whamatalanga i le whai upu nei, na whai atua i lea, ia te ilato ia o tau whai le pōnei o te au mai ai se, upu ia te o tau e whetalai mai ai ova ia te ona nofo i leo le ali, o mo api ma pala amo. I ona fione ai leo le atua ia pala amo, o whapea mai, o ai ea ngata ia te oi, ona whapea mai leo pala amo, i le atua o pālako le atali o se puri, o le tupu o mo api, ua ia fi au mai a tau, whapea mai whauta, ua o mai le tasnu, mai e kupito o fitia ai lele, o ngai lele, o le nei, i nā e sawia, ia e whetu uina i la tau mo a tonu o te mawhai ei ona, au mai la tau mo tuturi e ese ia te i la tau, o na whetalei mai ele a tau ia paramo, aua tau te o mai la tau, whanonga ne tana i, aua tau te o, me muanga, na mai ala fe au mo whaatonu ai, mai loa ai, o le upua na manino awana i hanu. O le mana onga sai le atua i ai loa le tangata lea, e le aise mea le lei o sau wani fe au lea. O lo tau mu whai e whaaleanga le mea o le nuu lea, o le nuu o le atua, o le nuu o le eile manuia, o le nuu o lo i eile whatu o le atua, o le nuu o lo whaapenana ngā lulue whaatasi ma le atua. A leo ka mu whake a polo e whaaleanga. A leo ta mu whaile tangata e le ai sona alofa, e le ai se soota inga, e le ai se mea tau se alofa i tonu ia te ia, e na te whape nā ona, tu ue se avanoa. Sau foi la i le tangata wha leo ngalua, o ia matua i, ma neia le toi wha manatu lea, e lea o ngalo tātou wha sama noa. E le tā ua, e le wha o ngaina, mai le, e te eile atua i lo tātou ola, tātou te ola whaatasi, e affiliate whaatasi tātou ma mea le lalorangi. Tāwa vai tātou mea ua whanau tātou, ua whaatumu ina i tātou lea mea tonu, ua tātou i oi, tātou te whaia lona whina ngalo. A lona whala vilawela le, langa e le mawhai, e le mawhai lawa, ona to e sea le loto mai le ia langa lai ola te tonu. Lai ola te tonu. Wa longa le meno ngalua ina ua to e tupu whamene mai. Ona to e awina atu le pa lako o li. Sili ona to tele ma le mamalu. Ia iena mua ua lato o ia pala amu. Ma lato whape atu ia te olo whape ona whetara mai pa lako le ataria. E poro. O te ai o yatu oi awanei tō fia oi awanei tau fia oi a ia e mariu mai lava ia te awa o te matuwa wha a maua lunga ina oi o mea uma fo'i e te whai mai ai a te o te whai a lava o le nei se e mariu mai lava ia e whetu uina le nei moa o na tali atu leo pala amo o whape atu au na palako a whai e fo'a ina mai e pa e pālako ia tau a rio ma au, e tumu ai lo whare o te le mawhaia o na sori a whionga i owa lo atua. E whai se me titi petele, o le nei e nofo o tau i le nei po se ia o i loa pe se a, se toi mea whetalai mai e i owa ia tau. Ona a whio mai e lo le atua, e aper amori po o whetalai mai e ia te, a whai ua mai ia tangata, wanga au ia te e tūlai, tau te o, mai nā tau ai tau lava, o le upu o te whai atuai ia te oi, ia e whai lava, o na tūlai ai lea, o pana amu i tai au, ma whaanu fōra nā sini, ua whaatasi maali, o mo api o na tupu ai lea, o le to sao le atuai ino ua alu ia, ua tū mai fo i le angelu a Iova i le ala, e te ia te ia. Praise God. O i la le tatu te tilo iai. Ai se a le mea ua tupu. Praise the Lord. Ai se a le mea ua whaia. Hallelujah. O le a le mea ua whapena o na tūla i mai le tangata.
Whai mai le tala pālako aua te tā ofi a te oe sau. O te whaamamalu oe, so se mea te mana o ai, o le oa te watu whai a te oe. Nanga whasiri i le atua. Nana haru le atua whasiri. Alonga whalew lave. E le mawhaio na moni le loto langa ua mai le ia le langona. Nanga leo se tangata ato atoa longa tangata i lumo le atua. Na haru e whape nana nau ono le oa. Ele ialu se nganga lelei, ele ialu se nganga o le usta, ele nganga, ele ialu ono o se mea na mai le atua i longa loto. Ai na alu ua mai le ia longa tangata i le oa. Sai a te ia. Awa ngano ia pala amo. O lo o tu wai le matautia o mea uma. O le nofo i le na te suia mea uma lava. O le oso atua i luma i upunge le atua le awala. O le sawali atua i o le fale ta punge fai to aloto tangata i le tali mai. O le ulu atua i o i le mele mo mia e le taita tala le atua se mea. Aisea, ina ua le tonu whaalonga le upule i fai mai ua le tonu lau mea u fai. Mai le whamatalanga o na tupu ele to sao le atua i ua alu o ia, ua tu mai fo ele angelu i owa i e te ia te ia. E whape nātu te mai a te ua te ia i na asini sa ia te ia fo ia na au auna e to olua ua i loa ele asini le angelu a iowa ua tu i le ala sailo na lima lana peru ua sei ona alo e se ai leo le asini i le alu ua i ui le vao ona sasa ai lea e le asini e para mo e wha fo i a te i le ala a ua tu le angelu a iowa i le ala vapi api e to vine sa tasi i tu e alu i au pa ua i loa le asini le angelu a iowa ona o mia ai le o ia i le au pa ona o mia fo i leo vai para amo i le au pa ona toe sasa i leo i a te ia ona toe alu atu ai lea o le angelu a iowa ma tu mai i le mea vapi api e le o iai se ala i la alu e se ai i le tuta matau po le tuta wanga vale ua i loa le asini le angelu a iowa ona ta oto ai lea o ia i lalo o pana amo ona tupu ai lea ole i ita o pana amo ma ua sasa i le asini le la ona faa ngana ai nga ai lea i ova o le asini i le ua fai mai o ia i a pana amo se a ea se mea ua o faya i ante oe ua e sasa faa tolu mai e ia tea. Haleluia. Tato mata ia i le mea le ua oe. O lewa tato kwawa ai i Samoa mai se le whaafonga le nei asu. O se mea matautia te lele mea ua whaia le atua i le tangata i le whaalongo, le ustai. Le tangata ua ngā uialo na whaatuatuanga i le mana o le atua na te mawhaia mea uma. O le tangata i le whaalongo ma le tangata i le ustai ia, le fofoanga le atua mana poka lame tuu i le lalolangi nei tātou te soifu maolai. A tātou le whaia, tautino le neia fiafi, po le neia ouri. E peia o na whaia le atua ia para amo. E whaia fo le atua ia te tātou. E le isuia lawa le mana o le atua ia o mai le fiafi le nei. O le mea matautia ua whaalia i. O ie tilo i. Me momua. E le mawhaia e se isi, le mawhaia se tangata. Ai mawhaia le mana o le atua, o na ia whaia se mea fōu i luma ia te oe te lei mawhau wai. E mawhaia le mana o le atua, o na whaia ia te oe se mea fōu lava, nei e te lei natu wai. E mawhaia le mana o le atua, o na whaia se mea fōu lava nei ia te oe. Pea whai, e te talitonu ma e whaatuatua i le atua, ma e i oina e mawhaia e le mano le atua, mea te le, mea laititi, ma so se mea loo whaapena o na whiangai maoe,
e te talitonu le aso le nei ile mata upu lea e mawhaia e le mana o le atua o na whaia o se mea te le i mawhawhau o le mele na tupui e le i mawhawhau ia pala amo e tautala le asingi ona o le tangata e le whaalotolotolua ma le tangata le whaamaoni ma le tangata e whapena ona e le o Yaiso na ato atoa le tantonunga i le atua matautia lea. Ai whaangangana i le atua le mea le i mawhauwhaua. Ai whika ko efe maritala le asingi. Le evan ka mafuka. Le evan ta whea. Longo wingo mea uma e whearua i e param. Ke e le asingi. A o se taimi mua lea. O se taimi mua lea ua whaatau nuu e le atua. O le venga le atua e whaatau nuu i atua e pe a tātou le tari tonu wina e mawhaia le atua o na whaia o le mea lea. O na tangolo le atua whaanga le ngā tūlo mea umana ia whaia. E whaamatala i o mata, e whaamatala i rumo oe, e whaamatala i lo loto. O a o le atua matautia o te tatala ina le masani ai. O a o le atua matautia o te whaangangana le manu lea. Le ana wa iei le mea lea. Wa e wa o e le manu le tangata e te tau ona o le tangata le manu. Ai a ona le whaalongo le tangata, ona whaalia lo le mana o le atua. E tonu mea nā liali le temi le tasi. O le awa inga le atua i le tangata, tusa ma le whaalongo. O le awa inga o le whaangangana ina o le manu i le temi le tasi. O le whailoa ina o le atua lo na manga i le ti Apolo. Na te le mawhaia o na whaia. Le mea le ua whaia e le atua. E le mawhaia e le nganga le anga o na ia whaia wa venga le. Ia whaia. Na te le mawhaia o na e mawhai na uru whale i ko kongu nganga o manu ma whapena o na whao ngā manu e wheo i solo. E le mawhai nganga ma se manu. Amini. Na ole atua lava na whaia me lea i lona amatanga e o me lea sole i toi whaalua ina le mena. Eisa, leanga leise se luma atu, leise se tua mai. O lona matautia na whaalia i tau atu le tangata le whanongo. O le awai oe, la awai oe le manu. O le manu masani na ia whapenana to o manga i temi uma maso umo lona soifuanga whaalua i lea. E mapu yailo na ti ngā te me savali a ua toi whao ngā le atua le manu e a oa o mai eile tangata le whaanongo. Lua e whaailoa mai eile tangata o aiwa na whaia me lea na o le atua matautia o lona mana na ia whaia. E le ma whaia sisi. Le ma whaia lawa sisi. Tonu whaailoa lungo ti Apolo. Fai loa te Apolo nga kere mawhaia se mea. Amene. Ke no o sa mua mesene nei tae amane nei tato pokalami. Te no e loa le ki Apolo nga kau kia o le mana o le atua. Wheme whamtalai. Pa maritala tu se Mataio. Mataio nga mtaupu e. I le Mataio mtaupu e warurua iwa. O lo wha matala mai man Mataio warurua waru. O lo wha pēnā o na wha matala mai a o mo atu Yesu ma le so le vafa mai mo e mai ka se no kunga ma e fe mai fa mo tanga we film e fano ye ma to le o ma to tin e lo le ki Apolo le muta anga te lo e li miki lo la to malosi pe a yai le tangata o Yesu pe a yai le mana le atu ya to e pe a tato fa tanga lo na matautia le tatu Jehova tas. E o lava le mea lea te iai ngā luenga mwhi au lo oe whea ngai ma oe, ma so e mana onga lo ia te oe, e ma whai ele tau tiritiro, mai tanganta o e tūlunga e whapēnana e wala au whataio, e te nofo e lunga le mea lea te iai. Ta mai e le ai se tasi na te mawhaia o na whaia na o oe lava. Te roe e sele o lo utala no whapengale, e spesa ilunga o loto, e te whai loa atu o ia, na o ia lava e mawhaia, e le aise si tangata na te mawhaia. Dar fo ina leina mita te roe au malanga atu Yesu afa mai tala la wari, e wa e sau, wa e fiuma e whanu, e mato. O ngā te loa e malama lama le leki Apolo,
e loa ngaleanga e lato te loa le tangata le e li miki lo rato malosi e le aise mea tau se malosi anga i wha popo atu lunga aisa e matau tia le atua le wha penana ngā lufe mai whai po le suma vanu lua iwa i le mātai o lufe mai o atu e le tasi tu i le nuu o Kesen i le nuu Kese o na whetare atu whetai ere mai o tangata e toarua ua urutinoina te moni ua o mai matunga mau o matua whaabare malosi la ua ele mawhai e se tasi o na uia nei e la ua wauta foi ua langa i la ua whapea mai sa era launga ia te mau nei Yesuele alo le atua ua e maliu mai e nei e whaati ngāia i mātou ele i o lo mātou tu aso o ia te iloa ai ele ai se mea e ngata ai lona mana ele ise sina te whapena o na anaske metinga le mana o le atua e lo o ia te oe malona au ma losi pe a e taritonu ai te ro oe e feli wai e le mana ma le matautia le o le atua se mea whaingata lo o e whiangai ma oe o le upu fo e tautala tō mai longa fofonga e whapenana whailoa ai e le ai se mea whaingata i a te ia nate so sofa ina whawhitau le soifuanga aisea na te whaangangana fo le mea le masani o na ngangana mai o le tangata le masani tautala i a te oe se mea le lei ai mawhai e le mana o le atua na ia whaangangana mai a te oe i se upu mana ia aisea e le whaingata i le mana o le atua na ia suia se mea whaingata o lo e whiangai ma oe i le soifuanga nei pe o na whaia i a para amo pe o na whaia i a para amo whaatolu na sasa e para amo na asingi whaatolu foi na lawe ai e la asingi le soifua le tangata whaatolu foi na matua tamu whali ki a poroa nga ke le mawhaia a lae tū mai wa tū mai le angelu ngā te wha umatia a e lawe ai lesi mea le tala lea ua lawe ai ele mea ola le soifua o le tangata ola e olo na tumu le tangata i le mana o mea ma le taritonu i le mana ma le alofo o le atua e olo na wha sofia la ngona tangata i mea le anga le laulangi ma le ali o le nei laulangi i ona la ngona ua tuina na whaatanga le atua mea ngā tula laulanga e a o mai tātou na le whaalongo fo i ona le taimina aru le whiau e moli le whiau i ni newa a whai mai le tale tuspai au a sola walu anga le kongi ma whapena na folo lea e lea o a inga e ngā le mawhawhau i ona e ana lea o ana le tongia le sami ma whapena na folo ina anga le folope nga le kongi fo sami e lea o a inga lama le mawhawhau ai na whaonga le atua mea na ye whaia mea ona na ye whaia e a oa ia le tangata pe a le whanongo e ana o ia ioma ina ua toi whaafoi mai le tangata mai tonu ina ua langona e le tangata le langona ina ua whaonga le atua mea ona na ye whaia ma o ai le whaamala manama le ngoloto e le koi foi mai sau rosa o le mea tana no ye anga le whaalongo foi le wi le mea ua o iai le sau whainga ma le mea ua whaapenana no foi wa ngofo e kongo te papua wa sau whai tono te papua ma whapenana wa ai atu na mea ola ria la tu te whiwa wale maua i se manongi le wale maua se no fore le wale maua se whapenana se file mui an te ia koe fo ia i whia koe fo ia le whare alo ia le manuia tama a whemena o ai mai e whemena whaasau mai o longa kanka e whamana tane tuspa ia anga le aro whaatonu le asingi o le aso le laueli ungo sko ingo pala amu anga le whapena ona ngana le asingi ma whapena na tiro wai ole me matautia ngawhai pupula mato le asingi le masanti lo atu le angelo le atua
ai pongisale tangata langa leo iai le malamalama o le atua. So se tangata iai le malamalama o le atua na te iloa mea lilo, mea pongisa. Ona o le mana o le atua le ia te oe. Ai a whaia tātou mea se mo tātou whapenana ola ina se tūlanga le manuia. Ma tātou ola ina se tu ina nau lele lei. I o tātou o langa mamai le i o tātou loto se mea. E le mana o ile atua. Whai mana le tala tuspa ia. O na o o le tātou le mea ola. Wha ngā mai le mana o le atua. Ngā tūla mea na ia whaia e whape nana tu e whaasanga mai. Se i whaasanga tanga tonu tanga to le lopo whenau langi le woe. Whai mana tala tuspa ia. Wa kei pārako. Whea a sasa, whea a sasa. Aua kei whai mana singi. Se a ere me wa e song whai e o whape. Haleluia. E ofo le loto. E matau tia le ngai o inga le mea na whai e. E mata e mai vai e whai mai le tala. O umana tala noa mai. Le a singi ei. O umaka ngoe le a singi ei. Ma whai loa ei. Anga o le whi alo whai. E ua elo ki ngā inga malo o whi alo whai sori. O le lawe inga oe e le moa. O lewa alo whai le mea ola sa whapenana whao ngā moana whasoasoani e whialwa iai. Ua whi alo whai mo le lawe inga lona matai. Ai whapena ona le iloa e le tangata le mea ua tupu. Te le tangata mawhai ona wa ai manuia ai le iloa lai e filo whaitasi ma le manuia le atua ai le iloa esea. Ngai le ola e leo popula e leo popula mata whale anganga i le mana ma le mamalu ma le matautia o le atua lea. Na te mawhaia ona ia whaia mai wa venga nei. Na te mawhaia ona tatala ina le whaitutoa. La le mele te rufi nau ma oi le nei vai tau. A wha latau sango fia ni mea o tau mwhai. E mawhaia e le atua mea uma. E mawhaia e le atua. E ikai me kera koe whai tangata e le mwhai o oi kere e le mawhai o na anga waa o i mea. E le mawhai o na anga waa o i titono mea nei aisea. Nā whai mea mā tūlanga mea umalava tūlafongo o system mea umalava. Ai nofo ma e taritonu i le atua ma e tala noa ma lua mafuta ma le atua. E ngā e te iloa ai e le whainga tā se mea te ia. E le whainga. O le tala tu se roma whai mai a au le atua mai tātou o ai ea se whaasanga tau mai a te tātou. Oi. Ai ai le atua tono lau savalinga, ai ai le atua tono le lua maftanga, a ngā lua mai le nganga o le atua le mea lei ke ngā lua ngai ai te lua o whaatasi, te lua o lima whaatasi, mai whaatua ia te ia, e le whainga tāna ia te tala le whaitutoa ia te oe. Pe te lima vai, pe te lima malosi, po le ale tu ainga tangata, po le ale ku ainga mele iai, ai e mauti noa, whai mai le tala tuspa ia, e le mawhaia se mea, ona ia ovaka minga le mana o le atua pe a e tali tonu, ma e whaatua, ma e a mene e lo loto na te mawhaia mea umalama. Na te mawhaia. Mai ole mea na tupu i. Nalanga whaia le atua le mele i. Le anga o le tangata o le iwo le atu mai o le nganga le anga le atu mai o le ti a poro me le atu mai o le maua le sota inga ma le tangata wha leo ngā lua. Tangata le tu mau. O le siata mana ia le wha matala le melea. O le i tatu te ea o mai eile le asingi i o tatu tangata. E tatu te wha leo ngā lua loia i tatu o langa ma le atua. Tatu te wha tau te tala i le atua. Ai ese me kau ke whaia. O mea ia tutupu mai tatu. Pe a whai tātou te le, ma waa le lei, ma whaavai mau tū peo tātou tangata i le atua ma tari tonu atu ia te ia. Ma reko iwalu a tonu whai mai tala Iesu. A whai e whatua tua, e ma whai a mea umalawa i le whatua tua. O le whatua tua, o le whaalango lango lea, le mautino, o le mea le te le waia. Whakokua ngā le tala no ai, e le whatua tua whai le o i, le ngā saure lea. Nā sa loka luma i awhi ia le rea ua iei ka manga. Tēnei tangata e tala noa le whatuatua, e tala noa le whatuatua wa ai, mea mauti noa laua uma na tau mai mauti noa lau loto. A o le whatuatua le na tala noa Iesu.
fai te whaatua o lou whaalango ma le mauti no le mea wa e tau talai e leo wa ai e o mata awa e tatonu ya te ia e ngai o i mailo na mana e tatala le whaitutoa whapenana wa ai e o mata whaleanganga. Amen. Le atua ma tautia le na. Wa i ore mena whai le tala lea. Wa ke i sko ingo para. Wa te i le tangata. Wa whaatonu mai le asingi le olanga. Wa o mai le asingi. Wa whaamatala le asingi. Hei, se sea le mea ke whaia. Anga uli alofa ya te oti e i. Ai whai mai le whaamatalanga ina ua wa ai o na mata wailo atu le angelu. Whai mai le tala angelu anga le ai le asingi. O lo waso malanga le aso nei. Praise God. Le lopo o le stanga chalela ve ina ile ngalwenga le ke fenga lwenga ai. Le lopo le aso le tupo ni fa fitau le ngalwenga te ai sila mai le tama o tu wai malona tali wa pe na ona liliu wai se fenga e fa pe na fa alo ese me le tau fofo e tupo nga o le tia por o ngolo yailo na tali e tantonu lo na mana e fa tu ilo na matautia e fa pe na fa lango ya la fai he mele fa matalanga inga ua tilo para ko ma va ai at oi ole atua le ole malu le tu mai e koe fa ko ese kero no fa tai le atua fa fetai ilona lofa tasi leva ainga e fa ilona lofa e na lolo na matautia ko ilolo na lofa na ia e u lava le loa ele asini le whapenana le o malama le tangata ma fea ma sasa ma whapenana fai ae na whaongai li liwa se ia ora le tangata e u whaone le atotoa pala amo le taimi ma tūlanga lona o langa sai ai ae na whaatanga le atua se ia o hao le tangata ia i loa o na usta i atu i ate ia o le ale lolo wa ma le so wa o le sa valinga ma me uma tupu tau atu sa mo ta ele nei po a foi me ali mai ma me o mai tatu sisio manga e manua o ele alofa le atua tu se ngaluenga fe mai tale tu spoia mai le tale tu se ngaluenga mta ko va no ma fitso lo fa pena fe mai o mea uma na fe alwa o ia ma fa nga yo yelo na madale ina ia toe fa fo sia mai le tangata ilona alofa tu noa ave ese mai ngaluenga uma le fili ma mea stopu ma mea na ali ai no na manalea na fa malo lo ai tangata uma ile na taimi mai o mai ina ua fa amala malama ina teloi la no fo Israel le ulo le lo me Israel le mele kupui ai va ele lo fo le atua fe deve va o ile mele ala fi le musa le ulo Israel le la ku le fi al watu tangata na te fatau no o le ki apolo le tu mai o e mana o ki apolo fasoti le me o ya ile manu o le atua te lo o e fa pena le ato le aso mo le lo langi o tato ye e le o file mula le lo langi fa wa e tam fa fasoti oi fa le anga le manu o le atua fa pena na fa matangata to luma o lo na mamma na fa manianga tam fa e poloka mo me o ya oi ma haleluya a o e sa vali fa pena na e o isi taimi te manatuna o ai tele loa la tau le atua mo lo taua la nga lua le atua mo lo sango le mu o la fa pena na tu le atua mo lo file mu o la tu lo tama fa pena na la ga yo ilona mana le lo isara elu le mele tupu lo le atua mana se ilo ki apololo na mana se ilo ki apololo na mana amen se I whapena na mata te nganga lor ki apolonga kere mo se pau I le mele ele isonga ele masonga me tase ta e mawai na o me mata ngai hali e nganga lo ele manuia e fe mele tala tu spaia ta ma fai lava o fo le temi ngala ku Yesu wa fe mai
wa e sau e whano ia mātou e te ilo ai o le ti a polo marona malosi e whapenganga li miki e aile me ngata ai e aile me muta ai e aile me umai o isi me oso malosi ki a polo e alanga malosi ki a polo ongo e e alanga malosi ki a polo ongo tātou mafua mai o longa ngana, mafua mai o tātou tautala, mafua mai o tātou wolanga, mafua mai o tātou wola le whamaoni, mafua mai o tātou wola tau whaleanga. Amen. Praise God. Whamena le tala, ina ua uma wai loe pālako, le atua le tuma i ma whamena maranga tala, wa o whaama wa lalo whaamore, more whaafoi mai, whamena le tala le angelu, le ai, alunga alu o malawali ai e mautino whalongo palako paramo whalongo mea le te whaia aua nei e whaia se me tasi e tusa mo la upu e whaia tu yatu oe aua nei e whaia se me tasi e au noa mo lo whaia o le mea te whaia tu yatu oe ako wola ia eiroa e te le tautala se upu e te whesiri mai. Le ngā oro i aile mana, o au te batua ia te oe le upu. Amen. O te whaamanatu ia te oe le upu ia e mauti nōle lei, e le mawhaia e oe na e tautala. Whamana tala tuspaia, ina ua o rātou. Fia pālako o wheiloa. Ai le loa pālako, se manu siko inga i e malanga i le malanga le, se manua para amo e sola whakope kope i au alaki whawhetai le atua, ona ole alofo le atua na ia whaanga ai le ngā tula me na ia whaia, e whamanatu ia para amo, o le kuma luma i le me, le o loo tūma i luma i le unga oi, o ke koe me ngoia kule luma, luma oi. La lau fia pa lako ina wa laku para amo a wa ngalo ya te ia e le o laku fia la laku fa no alto ina wa te wofo hallelujah o if kwa sa o ile fainga para amo ila na alu ile atua o ina na iloa e para amo le sa o le mea te tauna whai ina ia o nei loa le atua matautia. Samoa masele nei au auli ilo tātou po kalame o le atua moro na mana. Whamaile tala tuspa ina tāpo le sumatou. Ina ua ola, matuala oe, ina ua ola, whamai le tala tuspa ia. Wa lei longa se me ave, lei longa se me, o le mana ia le mea le tala para amole na whai. O le manai o le whainga o le whamatananga i, nai loa i ua sa o le loto tangata i le atua. Nā ngalo wanu le atua i lona mana e mailo na mana, e te le ta whao ke ka whao maua. E ke alu i o turi vai e au mailea, e te whaatonga i le atua, e sacrifice mea uma lau tangata, e te mana o mia le mana, e te mana o mia le whaunga, e te mana o mia, e ala lau te talo mana ngapongi. Whai maina tana tuspa ia, ina ua o la tau. Whai maina mapalako, so se mea te mana o e o te whaia. Ke roi tala mta por sumantoru. Whai maina tana tuspa ia, ina ua tala noa para amo. Whai mai fasi povi, a mai se povi, a mai moe, mai manu, whai le taulanga, se i fesili le atua, e au mai se upu o te tautala o ka se māngai o tangata. Ina ua tonu, ina ua iloa le tangata. Whawhena e au mai le mana o le atua. Whawhena e iloa le mana o le atua. Mea nonga lua i whemai, ua sa ili loa. Whena iloa i. Whemai le whaipua lusu matou. I le mtapunga lusu matou. Whemai le whaipunga e lusu matou whemai. E pula fa pe a fai lua te fetalai ma le mai pe a fai lua te fetai ma le povi a le lua te lua masei po o lana asini ua se ia e toe fa foi mai lava ia te ia pe a fai foi lore asini o le ua ito mai ia te o lo te alo o le lusu matolu o le mai ona faia to i leo para amo ia palako ia e faia i nei mo au
o whataulanga e fitu, ma sauni mai I nei mo wau, povi poa e fitu, o māmoe poa e fitu, ua whaia foi e pālako, e pei ona whaia tuai o pala amo, ona osia I le pālako, ma pala amo, ua taitasi, ai whataulanga, o le povi poa, ma moe poa, ona whaia tuai lea, o pala amo ia pālako, ia e tu lata ane I lau taulanga mō, a o te alu, a tonu e fio mai e ova, ona o te taiai ma, o le upu foi, na te whaani mai e tau, o te tau, ina atu le ate, ona alua le o ia I le mea mawalunga, ua fio ae foi, le atua ia pala amo, ona whapea atua le o ia te ua o saunia, whataulanga e fitu ma o sia, tai tasi ai, whataulanga, o povi poa e fitu, o māmoe poa, ona tuina atua le Iova upu I le ngutu, o para amo, o whapea mai, I nā fo ia tu ea palako mai e whapea, e whai atu iai, ona toi fo ia tu lea, o ia te e whauta foi, ua tu o ia, e lata ane I lana taulanga mu, o ia, mali uma o moapi, ona sauni ai lea o ia, o lana whata oto ua whapea ane, na ami au e palako, le tupo moapi, mai a arama, mai le atu, o le atu maunga I sai, ua whapea mai ia e nā sawia ia e whetuu ia Iakopo po au ina ia sawia ia e whano ia Israelu ia whapea ona ia whetuu I le ua le whetuu ina e le atua pe foi ona ou whawhano I le ua le whawhano ina e le atua. Amene. Whai mai le tala juspa ia ina o le mangai o le mea ua poto o le mafofo tangata ua ilo le mana o le atua whai le taulanga whesili whaatali le atua se a mai le upu mea lango tolu le tatu mtaupu o le mea ua whamanuia I le atua e le mawhai a sisina ia whaaleanga ina so se mea ua tō ia I le matu papala le atua e manuia e fiu mea umo le lalolangi le nei e le ese mea le angai si o mia e lona mana ele tala pala ko ngafai fa fena utango e fetu le mea ele fetu ina fa fena utango e fa fano de mea ele fa fano ina le atua ai sea o so se mea wa yai le atua e fiu le ngaluenga ki Apollo e fiu le malosi o le lalolangi e fiu ngaluenga le fidi sei vanga ngawa te tala I tatou le fetutoa o na fatua e a fia la e a o le mana o le atua I te tono o tangata I te tono ia te tatou na te taita ia tātou, na te awe fo tātou le mea whape na whina ngaloi, e fiu, umato I ngā malo se ruru ele ma whaia fo e sesi na whaia aisea. Whai mai le tala le atu, e sui e le atua le upu e tautala I tangata, e mafo fau tautala e whetua ai mwai fo umanguia oe. Langa le mawhai le tangata o na whai sa whai unga langa le intervene nei lo na nganga. Wai o le tala le whai. I le whai upu langa suma valu. I le mata upu le suma valu. I le whai pue su valu o le rufu wha. Whai mele wha matalanga ngai e ngā whai suma valu. O na sahauni le ia o lana whata oto wha pe atu. Pāna koe I nā tūlai maia ma wha fonga mai. Ia le liu mai o fufonga ia tau, o oe nā le atali I o pero, e le se tangata le atua e tala pepelo ai o ia, po o se atali o se tangata e salamo ai o ia, ua fetala mai o ia, na te le whaia ea, ua fetala mai foi o ia, na te le whaatau nu ia. Whauta, na tuina mai e tau e whaamanuia atu, ua uma foi o na whaamanuia e ia, o te le whaaliliua, na te le sila fia se leanga ia Iakopo, na te le sila fia se angasala ia Israelu, o loo ia te ia Iova lona atua, o loo ia te ia le alanga I le tupu, ua au maia I la tau e le atua I aikopito, ua ia te ia e peise I o le tele vave o le rema, a wā e le ai se Pemele fong awa ele se mate ia Iakopo po o se tonga fiti fa tau la itu ia
ia Israelu ona po nei e whaapea ai ia Iakopo atoa ma Israelu whauta I mea ua whaia e le atua whauta e tūlai le nu e peo le leona whawhine e tūlai lava ia e peo se leona e le to ta oto se ia na aina le mea ua sa ia ua inu mia e ia le toto o e ua whasia. Amen. Praise God. Glory to Jesus. Whamaina tala tuspa ia. Ua whape nana whatanu ina. E le mawhaia e se mea. E le mawhaia fo e seisi na suia. O ia te tilo e. Po le ale ma losio tupe fia miliona ma miliona e vatu. E whai e se whai unga e le mawhai. Pe a sui e le atua se mea. Pe a whapea lai e le atua. Te loe, so se mea whamanuia i le atua. E uma ko inga whainga e whai e ki kanga whaaleanga le mwhai. Aisea, ua uma na tō iailo na loto. Ua uma na tū iailo na matu palpala. Ua uma na ave iaila na whamanuianga. O ai la tātou ki tau whai whaaleanga le mea ua uma na whai le atua. Samoa e le nei asu. A whai e le mwhai. Whai loalo na mana. Whai loa lea. Whangangana e le atua. Le tangata e ao e mai ila asingi. Ina i e loa le tangata salamo. Lua, e le mawhaia seisi o na suia ma whaaleanga le mea ua uma na whaamanuia i le atua. Le mawhai. E le mawhaia seisi na ia to suia. E le mawhaia seisi na ia avesea. Aisea, ona o le mana o le atua matautia. Ua whaapena na whaatanu. Whai mele lupa pe teru na matauperoa whai poe su fasu lima su ono mai. Ua tuutumu o lato mata I whawhine murilua e le mawhaifoi o na mapu I le angasala lato te mai lei ai tangata ua o le whaatu mawina o ia ia te I lato le loto ua masani le mata pea pea o tangata ua whaafanoina ua tu ua I lato le ala tonu ua se I lato ua muli atu I le ala para amo le atali o peroro o le na manao I tutongi o le amio le tonu a ua a o oina o ia ono o lona lava so tula funo ua ngana mai ai le leo o le tangata le manu le tautala uana vavao atu I le valea o le perfeta. Praise God. O ka se manga ia Samuel nei tai watoi whamanatu atu se pētaru I le nei auri e whamanatu ia te tātou e ola kei mika ko ke e ola I nai le tūlanga lea o I ngā lai whapenana tātou vai ai tūlanga I tātou mata ma tātou tiro e I ua I nā oa o tātou I man e I ulawa I na whaale tonu ai tātou a I ulawa I lea a o lea tūa lawa nā te saunia a wala pēna whamaitala nā au hao ina ua se sele me murmuli atu ai na toe poto I fua paramo ina ua o ele asini sa moai male atunu pere awana I whaavale aina I tātou e leli alaulangi awana I whaavale aina I tātou e tangata tātou turi matai ana folfolanga mana polomisi o lona mana mai are vavau e o mai le tai ao nei o lo tū pea o lo ngaioi pea sa moai tono lo maoto malo lawa so se mea o lo o iai le atua fesili iai wala au iai whapenana I whaatanga au mai ati oe. Amene. Na o le atua e ala le asini le tangata ina e loa. Poto loa fesili le atua e ala le whaitaulanga. Fesili le atua se me te mana o hai se ia mai le atua se upi ati oe. Tolu ele mawhai o na whaa mahalaia se isi le mea ua whaa manuia ia le atua. Ia whaa manuia mai le atua le nei a fiafi le tātou po kalame o le mana o le atua whaa manuia foi lau whaa longo. Ia anga le leile atua le nei a fiafi. La foi se ngangana o se upu a mangalo mai. A manuia tele lau tapua inga le nei whaa manuia sunga whaatonu manu tātou TV le nei a fiafi. I le alofo ma le anga leo le atua. Ia le tātou pokalame tātou te whailoi penei le tātou teni whapenei I le tasi le lava ia so pēpo le lofa mbole le atua so I fuma so mata uola tātou te tāra noa numo lea e ala I whamlianga le atua ono Yesu. Lo mātou tamai o le langi fo I le vi inga I lo suafa. A manuia manga le leine nei aso I la upu. Wala au wha manuia se loto. Pa ifo se nganga le li ia se ia tā lao lato loto. Fa soina lo le lei fa manatu pea le li e
lo mana ma tau tia le ma fai se mea na vau ia. A fo ni mea lo no nofo ma lau whanau o tangata lo mo mia ta talo awana i whaafefeina i mātou ni whamatalanga. Mātou te talo lo o iaila o whio, te tala ai whachatoa, te tala ai mea uma, e whaia lo mātou tamai, mātou wana awa nei aso. Wamanuia lunga po kalame lo mātou atua, e mesele nei aso, paanga masani lunga le YouTube channel, Facebook live, lunga tono maota malawa, au auna le atua, e mesele mātou wom paanga uma, ia iailo wanga le leima na whamani. Wamanuia le whaatonu, po kalame mesele o auna, ire le atinu, mātou talo foi le vi inga lo suafa Yesu. Amen, amen. Yeah, whainoa i lava yaso, whaatai. God bless you all.